Former Nigeria international wey be Christian Chukwu don advise di Super Eagles coach Jose Peseiro make e try mix players wey dey play for Nigerian Professional Football League, NPFL, and foreign-based players for di senior national team if e wan achieve good result for coming AFCON. Chukwu come yarn dis one for one interview on Sunday where e tok say Peseiro suppose give di home-based players chance to prove dia worth. Di 1980 African Cup of Nations winner also tok am say make di Portuguese coach stay, live and work for Nigeria. Na Ahmed Abbas bin dey report for Wisdom Yard Television.